Varda. Ciao, mama. Per 9. Linea, linea. Sì che te perso le schedine invece. Oh, ma posto. C'è posto, butati dentro. Adeso niente, fermo anche lui, dai. Però. Basta. Varda che el lumenè in fondo la via. Occhio, eh, sarà.